Big breaking news, Baodala siné supak juddho kelipé émna idung, ngo appíngém dekai biyé kala dutoka. Odokké ngo barodé appí sulamamílo ngo sin kídídém apkiam bigel geku. Émpidaggom ngoluk baro sokké ostro bojedak némpidak, siném jikikandak appíngé kala dutoka. America bolokké gom atom bomb ém lasatak okkusin jikilamayé édém bulum, sin kídídé enepé ipageku mixer pépak ipageku némpé idung appíngé katoka ngok lutaksém. Supak, juddho dém arombo pé émna jatra dubo. Big breaking news. Silo Bharat sokké ainé kobor kolenkang, siném apkiamto ngoluk Bharat sok army kídídé. Aipé mépopénamé, siném jiki kukto, émpila ngolu aipé mépopénamé ngok lutak sokké appíngé mépoto. Notun bosor gom angkang ngolukké édémípé notun bosor so gom siném jikito. Odokké sin tolok army ektangko ngoluk Bharat sok army dém jikila mala kablik kabala kumna surrender sula gíkangkung.